Abhiññā သုတ်တော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāni bhikkhave ṭhānāni abhiññāpañcavaggānidapāni. Itthiyā vā purisena vā gandhena vā pabbājitena vā. Katamāni pañca rājadhammobhiseyya anatītitoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ byādhidhammobhibyādi anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ maraṇadhammebhimaraṇaṃ anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ kammasakkhampehi kammadhārato kammaroni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tattha dhārato bhavissāmīti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Itthiyā vā purisena vā gandhena vā pabbājitena vā abhiññāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiññā သုတ်တော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāni bhikkhave ṭhānāni abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Itthiyā vā purisena vā gandhena vā pabbājitena vā. Katamāni pañca rājadhammobhiseyya anatītitoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ byādhidhammobhibyādi anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ maraṇadhammebhimaraṇaṃ anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ kammasakkhampehi kammadhārato kammaroni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tattha dhārato bhavissāmīti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Itthiyā vā purisena vā gandhena vā pabbājitena vā abhiññāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiññā သုတ်တော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāni bhikkhave ṭhānāni abhiññāpañcavaggānidappaṃ. Itthiyā vā purisena vā gandhena vā pabbājitena vā. Katamāni pañca rājadhammobhiseyya anatītitoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ byādhidhammobhibyādi anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ maraṇadhammebhimaraṇaṃ anatītoti. Abhiññāpañcavaggānidappaṃ sabbehi me piyehi manāpehi Sammāsambuddho gammāro nigammapandu gammapaṭittaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tattha taranto bhavissāmīti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Imāni kho bhikkhave pañcaṭṭhānāni abhiññāya paccavekkhitabbāni. Iti vā purisena vā gatena vā pabbajitena vā abhiññāya suttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiññāsutto မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāni bhikkhave ṭhānāni abhiññāya paccavekkhitabbaṇi. Itiha vā purisena vā gatena vā pabbajitena vā katamāni pañca rājā dhammopi seyyaṃ anatīcitoti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Byādhidhammopi byādhi anatīcitoti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Maraṇadhammepi maraṇaṃ anatīcitoti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Kammassakompihi kammatthārato gammaroni gammabandhu gammapaṭittaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tattha taranto bhavissāmīti. Abhiññāya paccavekkhitabbaṃ. Imāni kho bhikkhave pañcaṭṭhānāni abhiññāya paccavekkhitabbaṇi. Iti vā purisena vā